Please, Jay, just gad fi fynd. Pwy tempto fi, Barry? Sa'n gallu neud un rhagor. Mae'r meddwl yn le peryglis. Mae dau berson yr un lle yn gallu cael hollol yr un profiad, clywed hollol yr un peth, ond mae'r effaith mor wahanol. A'n job i yw trial deall sut maen nhw'n meddwl, a gweithio mas, siwr allai helpu nhw. Pan fi'n llwyddo, o fe bloody grêt. Paid â bod off! Agor dy gael o! Gad fi fynd! Peth yw, sa'i wastad yn cael yn iawn, achos ni gyd ar ochr y dibyn. Chi a fi, fel fi. Di beth? Just car y bren a concentrator. Jeanette byth fan i fi os fi'n cwmpo. Please help me. Ei, ma'n oce, just trael rest o'n y droed i at yr ochr. Ewe. Come on. Just fel na. Really? Yeah. Dwi wedi gadw ymlaen neud hyn. Well i golli stôn ei ddoi achos un dydd fyddai methu dal at hi. Got dim y thing yn y jump o to. Beth oedd y trigger tro ma? Y beep, beep, beeps. Mae'n rhifo fi nuts. Beep, beep, beep. Ymlaen, am ages. Roedd e just too much, Jay. Just too much. Beth o mor wahanol tro ma te? Ti bod yn siop na loads o weithiau? Barry, gweithio. O ti ddim na, reit? Grynda. Oedd y ferch bach mewn steran na, reit? Oedd hi gyda'i mam yn steran. Steran reit drwyddai. Tan beth? Tan gwmpodd y bloody jar yma. I ddechrau ni'n meddwl ta'r sos oedd ar ei thrwyn ni, oedd hi. Ond oedd hi'n gwydi. Oedd ei thrwyn ni'n gwydi. Cadw bloody steran. Dod y popeth nôl. Fel sa fe'n ddo. Too much, Jay. So un yn ddigon i ti den? Popeth yn iawn, lovely? Fi angen ti nôl fan hyn, ASAP. Ie. Gwranda. Jamie, paid ateb y ffôn arall. So'n yn gallu aros. Fi'n mynd i fod yn so much trouble. The good light. Fydd yn am y 5 munud. Mae trial di dechrau. Nes di addo, Jay? O'r ein gallu menthyg stuff? Fi'n mynd ar plant i aros yn tŷ mam heno. Fi wedi cael guts full. Yeah. Fi'n gutted, Jay. Ond fyddai wedi paco erbyn i Croeso ddod nôl. So ti'n clywed? Fi'n gadael ti. Mae rhywun wedi gael y polis. Achos os fi'n aros fi yw'r bloody mug. Jan? Will, dira. Jeanette, gwranda, fi ar y ffordd nôl, okay?
Newn ni sort o beth y mas. Fi gorfod mynd. Rwy'n di ffôn y polis. Os ti ddim ond cael dy gloi lan, dy flaen Jamie. Jamie! Jamie, wyt ti na? Oh my god. I need backup! Pa dim? Jamie. Just Jamie? Nath y chat am y lone worker policy weithio na, dy fe? Yn asesu pwy? Ann Harper. O, hi nath fy gwythio ni lygyd i mas dy llwy y te. Oedd hi dal reit ffregus yn gadael ma. Ffoni am backup, Rod. Jamie. Jamie. Sorry am hwnna, lyflu. Lovely? Gei di lovely gyn i. Da ni di galw code 1. Dyn nhw'n rhin efo chdi munud. Beth yw? Ges i bach o, detour. OK, pawb, stand down. False alarm. Sim dy dyn, Jamie. Dwi eisiau chdi nôl yn y swyddfa yma rwan. Neu fydd y geilliad i mewn ffram ar yn wali, ti'n dall? Fairies yn behafio heddi, ti Gwyn? Pethe'n tip-top yn anfon eddi, Jamie bach. Tip-top. Therapy? Mae di wso'i chachu na ni beint o'r welydd yn barod. Chi eisiau mynd i'r swyddfa? Fi eisiau ti ffindo cleanad y digon o bleach. Toriadau, Rod. Mae rai ni gyd wneud yn rhan. Wel, falle wneith cwpl o ddyddi yn steran ar ei champwaith sortoi mas. Yn swyddfa i, rwan. Croeso i'r madhouse. Di hon ni'n mynd i gymryd y nonsens, di? Mae'r holl wasanaeth yn gwybod na chdi gyfrannodd benna at ymadawiad Gavin Reynolds. Ti di addo peidio codi na eto? Wel, dwi'n mynd i watcha chdi'n dyfetha gyrfa bos arall. OK. Oedd y cogoen yn gofyn amdani cofio. Fel mae'n digwydd, ddoth na neb allan ohoni'n dda iawn. Ond cret i fi, mi fydd Natalie Foster yn cadw llygad barcud yna chdi a fi. Ie, fyddai'n gweld erbyn naw, a wedi siafo. Alla i fynd nawr? Mae di galw cyfarfod am 3:30 heddiw. Peth yw, Dim esgusodion, Jamie. all ti anfon fi mas o'r ffordd? Mi fyddi di yna.
So fe'n iawn bod service user yn galw'r shots. Mae di bod trwy ddigon o tro yma, heb bod tîm yn ei gytra. Ar ochr pwy i ti? Y claf. Service user Gwenno, service user. Mae ddau derm yn gywir. Lils. Jamie, Pam y rush mawr o fydd y mewn? Sy'n bod? mae Gwenno'n steaming. A mae Paul a gwrthom yn gytra gyda rod. A mae Miss High a mae dyn cyrraedd mewn 2 awr. Sac o fi fydd jobbing gyda hi. Ei, bai gwrando rhyw. Mae Nat yn lyflu. Ti'n nabod i? Nat a fi fel na. So, ti'n mynd i weithio fi beth ti wedi wneud? Llan o gwely cyn i'r services o presennol adael. Alla di fynd y Paul a gytra i fi, please? Jamie, please. Right, shift 2. Paul a'n disgwyl ni. Fi sy'n mynd i, mae fe'n y llyfr. Ar ôl tro diwetha? No fucking way. Mae gora drws. Na. Be'r fucking cerdyn! So fe'n saff, mae meds ar y ffordd. Mae hi'n gallu troi ti rownd i bys bach. Lily? What are discharge forms at ti? Right. Bagroen. Your carriage awaits, madam. Dim dal prif y taxi ma. Oh, mae wan yn gwybod sy'n ei bleso Paula, nag i ti calon. Woohoo! Home, James! Faint o clinical incidence forms ti'n trio rac o lan heddi? Cardinan? Wel, dim dewis da ni os ni fod cwrdd â'r bos newydd am 4:30. Dere. Gwens? Slaw o lawr, ie? Yeah? Neu fydde di moyn pisio drwy'r dydd? Daw hyfryd fus, mae hefyn cymbo hir, ach mae hywir y gwcwn canu'n braf yn ein tîm. Come on, Gwenno. Braf yn ein tîm, braf yn ein tîm. Daw hyfryd fus, mae hefyn cymbo hir, ach mae hywir y gwcwn canu'n braf yn ein tîm. Braf yn ein tîm, braf yn ein tîm. Braf yn ein tîm, braf yn ein tîm.
Home sweet home.